Ua miab dhau, ib tsam ua qhov no rau peb cia li dawb. No hlawv ntawv lawm ces yuav rau khauj na. Koob hmoov ces txhob kov kov kiag lawm xwb rau rau siab twv. Tsis muaj neeg khaws. Peb khaws ntim niam hnab nyiaj hais es pais. Tsis nyob dab es. Kub niab, kub niab kho. Kub, peb cia li Kub tsis tas ces lawv kuj tseg rau yus mas. Tseg ntau, tshuav nim no thiaj lawv los pw noj cov nyiaj ntawd ntshe tuam au. Ntawd no yuav rau kauj na. Ntawd tas kws rau kauj lawm na. Tab sis mas hais mas dag hais tiag, koob hmoov no kuj yog koob hmoov thiab. Koj ua tej teb tsis puas ciam nkaus no, ua cas lawv sab es tsis tuag lawv sab siab zoo li yog. Koj sab pab qij ho no no, koj sab tuag tuag cas lawv sab npuaj npuaj, qhov no kuv twb pom lawm thiab. Ces lawv daim ho zoo dua yus daim tsis zoo li yog yus tsis muaj koob hmoov tiag thiab. Tej zaum mas peb sib puas ciam nkaus ua cas yus daim ho zoo li lawv daim mas ua cas zoo nkaus nws thiaj tuaj tuag nws tsis zoo no mas. Koob hmoov tiag tiag na, koob hmoov tiag tiag. Qhov no yeej muaj thiab na, nws yeej ua teb dua los lawm thiab. Cov tag ces cov nej cov tag, nej cov ntoo ua kaj nej. No ces đóng cọc na, zaum no twb tas su na. Dov kauj na, tsam no tav su ces dov kauj na. Nim no koj tub tuav tes, nim no yuav xa koj mus koj vaj koj tsev, tsam ntsoov kab rwg xwb koj vaj koj tsev, koj txais koj tib taub na. Nom daws kaus pab haus daws kaus les, nom daws suab qees haus daws suab nruas, daws suab dab qhuas haus daws suab dab. Dov kauj no twb tav su na, dov kauj na. Ib txog tag ob txog tua koj txais koj tib taub no. Nom daws kaus pab haus daws kaus les, nom daws suab qees haus daws suab nruas, daws suab dab qhuas haus daws suab dab nyias, kom tes sib lug ntxees sib liag plig mus kom ua kav npoo kav txhij koj vaj koj tsev no. Ob txog tag peb txog tua koj txais koj tib taub no. Nom daws kaus pab haus daws kaus les, daws suab qees haus daws suab nruas, daws suab dab qhuas haus daws suab dab nyias, kom tes sib lug ntxees sib liag plig mus kom ua kav npoo kav txhij koj yuav mus koj vaj koj tsev no. Rau peb txog cawv rau koj, koj tub tuav tes yuav seem kuam rau koj, koj yuav mus koj vaj koj tsev no. Koj yuav mus koj vaj koj tsev, koj tub tuav tes yuav seem rau koj, koj mus koj vaj koj tsev na. Koj tub tuav tes na. Yus ua yus lawm, yus ua yus li. Ua cas koj nqa lub loj loj las. Muab txiav li na, yog kuv yog koj mas kuv tseg kom lawv txiav li hos. Thiab no koj ua sab nraum no xwb, koj txhob ua hauv os. Peb txog cawv rau koj ces kuv tub tuav tes yuav tuav koj mus vaj mus tsev. Koj txais koj li tau tau. Tij Soob Muas, ib txog los koj cawv, ob txog los koj cawv, peb txog koj cawv na, koj txais koj li tau na. Noj ces yuav noj daws suab qees haus yuav qhuas daws suab nruas, noj daws suab dab qhuas haus daws suab dab nyiav ces koj txais koj li tau, kuv tub tuav tes peb txog cawv koj ces yuav tuav koj tes mus vaj mus tsev na. Niam tij Soob Muas, kuv tub tuav tes peb txog cawv koj ces kuv yuav tuav koj tes koj mus vaj mus tsev ces koj nqos ntsej nqos muag mus na. Tej xam tej ho, tej xam tej, tej xam tej ho. Kuv twb rau koj tes siv siv zog los ne, mam tas npaum li. Siv zog mus tod ntag yog. Peb txog cawv koj ces Koj kab yog kev yuav mus li ntawd. Ntsaum kab twg xwb vaj xwb tsev, koj vaj koj tsev tas ces koj mus vaj koj tsev, ntsaum kab twg xwb koj vaj koj tsev, koj mus txog koj pom kom twg, seev tsis nrog tsis txhia. qhov ncauj qhov muag mus. Nyom no tsis pab kiag. Koj tes mus vaj mus tsev no niam tij. Nej tom ntej tag tawm ntej li ntag. Nej tom ntej ntag nej li os. Koj tib qhov chaw. Tseem suav ib qho. Suav ib qho, suav ib qho. Suav ib qho. Hnub no kuv tuav tes tuav koj tes ces txog qhov no ces koj mus koj tsev cas, koj tsis xwv koj vaj koj tsev, koj seev koj mus koj poj koj Yog na, koj yuav mus teb chaws thab tas nplees no thiaj kam mus a. Ntau tes lawm ces a lub nyaj thiab. Hau kiag tso. Yuav tau a nkaus thiab ces lawv twb mus cas tau a thiab. Hau rau thiab mus ne. Mus los tias no, tsis zoo mus, koj tsis mus kuv tuaj tuav tes, ua ntej qaug cawv ces tuav tsis koj tuav vaj tuav tsev a. Peb tes, peb tes mam li hau. Peb tes mam hau. Peb tes mam hau. Peb tes. Koj vaj koj tsev tag ces koj tes tsis loj koj sib nyiam ces koj pais teb chaws thab tas nplees ces koj yuav mus koj vaj koj tsev tau. Tsis kam mus li ces hau kom qaug kiag. Tsis quav ntsog quav seev, hnub no kuv twb tuav tes, tuav tej koj tes tag no ces koj tau mus vaj mus tsev, tseem koj tsis xwv koj vaj koj tsev, koj tsis quav seev, koj mus koj tsev tab tom no ces koj mus nrog koj poj koj pw koj poj koj yawm tau. Teb tsis ntiag zaj tau sib ntiag tau tag nrho ces Tua mus thiab tso. Thab tom nplees lawm. Koj ces ntau tau tau los li mas, thiaj mus. Yuav mus lawm tsis tshua qhov. Yog tias nws yuav mus thiab tiam sis mas tos tau qaug tso. Koj mus vaj koj tsev, tsam twb tuav tes qhau dej qhau cawv ces koj mus vaj mus tsev, koj mus ib qho, nws tsis kam mus suav ib qho. Nws tsis kam mus suav ib qho. Tseem suav ib qho. Suav qhov twg qhia? Suav ib qho. Koj qaug kuv mam qhia koj. Kuv qaug koj mam qhia kuv los? Cia koj qaug kuv mam qhia. Lawv tias kuv qaug yuav mam qhia, koj tsis mus tsev. Suav ib qho, nws tsis mus. Tau mus vaj mus tsev, koj tsis mus koj vaj koj tsev, koj vaj koj tsev, tag nrho ces tej sib nyiam yaj teb sib nyiam yiag ces koj teb chaws thab tas nplees lawm, mus lawm. Koj mus vaj mus tsev. Koj mus vaj mus tsev, qhov ntsej qhov muag mus lawm. Tsis muaj yus haus na, tsis muaj yus ua cas tsis muaj yus haus. Koj tsis tau koj tsev os. Tsis muaj ces kuv haus ne. Tsis muaj ces kuv haus, nws ua cas. Koj tsis muaj ces kuv haus. Cov koob tas na. Cov koob tas na, coj nej los nrog kuv saib no na, nyob zoo nej na.